Azul, azul, anṣuf yes-wen ɣer srid-agi n tṣebḥit kan akka s lemɣawla kan ad d-nawi sin wawalen ɣef ayen d-yeffɣen di la presse ass-agi. Aya, atan aɣmis Compétition d acu i d-yewwi. Yewwi-d belli Zimbabwe ur yekkunṭ ara ɣef les attaquants, imi ttṛaṭin aṭas zdat les Boers. D ayen i yessawḍen xesren sin yiswiyen ɣer ulac zdat terbaɛt-nni n l'Arabie Saoudite. Donc, xesren sin yiswiyen ɣer ulac. Timlilit i d-yellan zdat, donc, i terbeḥ terbaɛt n Lxulud n l'Arabie Saoudite. Terbeḥ timlilit tamezwarut i iɛeddan uqbel, yiwen yiswi ɣer ulac, mi drus. Donc, qqaren ass-agi aɣmis Compétition, yewwi-d belli ad d-yili temlilit azekka. Azekka, timlilit tis tlata. Tis tlata, akka i tettwalim dagi, troisième match programmé pour demain. D acu kan, ur d-nnan ara d acu d terbaɛt i d wara uraren. Ass-akini ara t-id-inin. Ass-akini t-id-inin s wudem unṣib, wid wara turar terbaɛt n la JSK. Aql-i berra deg ubrid, donc, aql-aɣ ad neffeɣ ad nelḥu ciṭuḥ, ma tebɣam ad teddum yid-neɣ. Voilà, wwin-d aɣmis Compétition, yewwi-d ɣef lmatch iɛeddan. Ḥamidi surtout yuraren mliḥ. Voilà, Bellaɛwen daɣen atan, ça va, ixeddem lxedma lɛali. Voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini, la revue de presse akini, ṣṣbeḥ akini. Dagi ttwajinaɣ cwiya bac ad xedmeɣ le direct. Mais maɛlic. Bac kan ad d-iniɣ belli aṭas n wid, aṭas n wid i ɣ-d-yennan ur ilaq ara ad tefkeḍ lqima aṭas i le match-nni i texṣer la JSK contre terbaɛt-nni n l'Arabie Saoudite, Lxulud. Mačči nekk ur s-fkiɣ ara l'importance, fkiɣ-as, ur s-fkiɣ l'importance. Parce que un match amical, tura ilaq ad nemsefham. Ma terbeḥ-it d lɛali, tleɛɛeb bien la JSK. Ma ur terbiḥ ara, ma nenna-d c'est pas normal, ur rebḥen ara contre une équipe, l'Arabie Saoudite, et cetera. Ad k-inin, non, c'est un match amical, l'entraînement kan. Non, rebḥen. Un match, c'est un match amical, neɣ mačči amical, ilaq ad terbeḥ terbaɛt ma teǧǧa-d. Il faut le dire akkagi. Mulac, iwami, acu ɣef ara txedmeḍ? Ilaq ad terbeḥ, ma terbeḥ, ça veut dire aql-ik bien. Ma ur terbiḥeḍ ara, yella lexṣaṣ, yella lexṣaṣ di la manière amek i tettjiriḍ le stage, neɣ les joueurs daɣen, ils sont pas à la hauteur. Il faut le dire. Donc, atan nniɣ-awen ula d Zimbabwe yebgen-d lɣiḍ-is ɣef wayakini. Walit le titre amek i t-id-xedmen dakini. Agacé par les ratés devant le but contre le Khouloud, Zimbabwe secoue ses attaquants. Réunion musclée à l'hôtel. Travail offensif intensifié. Ça veut dire yella kra. Akken qqaren imezwura-nneɣ. Ça veut dire yella kra. Donc il faut dire les choses akken llant. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi. Tura ad nelḥu ciṭuḥ ciṭuḥ, syakini ad nṣubb arma d la nouvelle ville, ad ɣ-id-yawi ciṭuḥ ubeḥri, ad wen-iniɣ semmeḍ lḥal, ur semmeḍ ara lḥal, mais yebbuḥra lḥal, ur yuqim ara, c'est-à-dire, atan, qqaren, la température, elle est acceptable. Donc, ad nruḥ ad nelḥu, ad nprofiti, ncallah ur d-nettaf ara izgaren. Iḍelli yiwen ar deffir-i i d-iruḥ yeqqim dagi. Iruḥ d-déranger-iyi, netta yebɣa ad iwali, icebba-yi-d Rebbi. Mais nekk ça me dérange. Iruḥ-d yeqqim ar weɛrur-iw. Ha, tura ad awen-id-ssekneɣ ar wanda d-yeqqim. Vraiment, vraiment d leɛǧeb. Kečč d-yewwin ar dinna, yezmer ad yeqqim ar zdat-ina. Ha. Yezmer ad yeqqim ar dakini. Ha. Iruḥ-d ar deffir, ar weɛrur. Ha-t ar wanda d-iruḥ. Nekk qqimeɣ da, netta iruḥ-d ar da. Bezzaf. Nniɣ-as ayen i d-teqqimeḍ ar deffir-i, beɛɛed cwiya. Netta c'est la curiosité, mi i d-iwala tfilmi, il est curieux, donc yebɣa ad yeqqim din. Nniɣ-as ur ilaq ara. Umbeɛd yenna-ak nekk dagi i zedɣeɣ. Ay tzedɣeḍ dagi, ça te donne pas la raison bac ad d-truḥeḍ ad teqqimeḍ deffir-i. Allez, ya. Umbeɛd mlaleɣ-d azger nniḍen, umbeɛd ad wen-id-hedreɣ fell-as, iḍelli, azger wayeḍ. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Aql-aɣ donc dakini rrif l'arrêt la CNAS. Voilà, daki ttnuzen les journaux. Dihina. Ttnuzen les journaux, voilà. Donc tura ad nruḥ ad nelḥu. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Ddum yid-i, ddut-d akka ciṭuḥ yid-i, ad nelḥu ar zdat. Comme il y a des choses dakini, bɣiɣ ad d-twalim wid ixedmen dakini, les commerçants ixedmen dakini. Ẓẓan akka lwerd. Ha. Ẓẓan lwerd, c'est rare, hein. Ah oui. C'est une bonne chose. L'année-akini, atan lwerd. Ah, lwerd. Ah. Ad wen-hduɣ lwerd-akini, zeddiget lḥala. Zeddiget lḥala deg umkan-akini, wellah, ça fait plaisir. Ça fait plaisir ad d-tafeḍ akka imekwan daki Tizi Wezzu. Ah, d lwerd. Ah. Lwerd, ruḥ akka, ma d tamayin. D ayen lɛali. C'est une bonne chose. C'est une bonne chose. Ha. Ha, d lwerd. C'est une allée yettawin ar lǧiha n sbiṭar. Abrid-agi yettawi ar lǧiha n sbiṭar. Ad wen-hduɣ lwerd-akini. Ha. C'est une bonne chose. Ha-tt-an twerdet nniḍen. Ha. Tiki. Tiki. Ah. Ça fait plaisir. Ça fait plaisir. C'est qui la rue la Mali? Dagi ulac, ṣṣeḥra. D ṣṣeḥra, d wi iqelɛen akk ayen yemɣin dagi zik, qelɛen, d wi t-iqelɛen. Abrid dagi yettawi ar sbiṭar, akk daɣen, d'un côté sbiṭar, d'un côté sbiṭar Muḥemmed Nadir. U côté nniḍen, c'est le quartier Les Genêts. Voilà. Mazal ur d-kkiren ara lɣaci. Donc, d imezwura i d-yekkren. Aha. Aha. Ɣellin-d waman, climatiseur. Tanemmirt. Ha. Ha, tanemmirt. Wacu sara d-yekk? Yekka-d lǧiha-nni anda i aɣ-jjin. Voilà. Atan quartier les jeunes i tura tama-yin. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, nekkini ad ruḥeɣ ad lḥuɣ. Ad ruḥeɣ ad lḥuɣ ama d la nouvelle ville. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.